Tammeka naiskonna peatreener Kaivo Sang. 0-1 kaotus siis suutsite ümber pöörata 2-1 võiduks. No mis tunne on? Tunne on väga hea, sest me see hooaeg Tabasalult midagi kätte ei ole saanud. Tegelikult viimane mäng nendega siin samas Sepal mängis ka väga hästi. Me tegelikult tulime sama plaaniga peale. Tookord pigem said saatuslikuks mingid individuaalsed eksimused. Tegime korrektuurid pool ajal ja täna saame rahul olla. No mis jutud pool ajal olid, et sa naiskonna suutsid 0-1 kaotusseisust lõpuks 2-1 võidu välja pigistada? Ega me midagi otseselt muutma ei hakanud, sest tegelikult esine poolek toimis väga hästi. Tavasolu küll läks juhtima sealt nurgalöögi järgsest olukorrast. Üleminekut ei suutnud kaitsta, aga pigem lihtsalt panime natuke seda südikust veel juurde ja innustasime, et oleksime kannatlikud. Küll meil tekivad need võimalused sealt meie kaitseblokki pealt. No, lõpuks seal 75. vist alles saime kätte ja siis juba oli momentum meiega. Kuivõr magus see on, et nagu sa mainisid Tabasalu vastu, seni oli enne tänast 3 mängust 3 kaotust. Nüüd sa võtsid oma kryptoniidi mingil määral seljatada ja võidu saada. Oi, see on eriti magus. No, täna ma arvan, saame väga rahul oma võistkondliku pingutuse ja tööga olla. Et saame nautida uus nädal ja juba uued eesmärgid. No hooaja lõpp hakkab vaikselt lähenema, sügis on homme juba kätte jõudmas. Praegu tõttu tabeli kesmike seas, aga mis hooaja lõpu mõtted on, kas on endiselt siht silmes pronksile jõuda vähemalt? Jah, medal on ikka eesmärk. Tegelikult seal eespool see, võiks öelda isegi teine kuni 7. koht on tegelikult väga lahtine ja see hooaeg on näidanud, et kõik võtavad kõigilt punkte ka, et tegelikult ootab tulla väga põnev hooaja lõpp. Eks me proovime enda asjad jätkuvalt iga mäng hästi teha ja siis eks näis, kuhu hooaja lõpp meid viib.